Páskua mak festa ne'ebé boot liu ba sarani sira hodi hanoin kona-ba Jesus nia terus, mate no moris hi'as hafoin liu loron tolu. Arsebispu Metropolitana de Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, ba jornalista sira, hafoin prezide misa Domingu Resurreisaun iha Parókia Imaculada Conceição da Virgem Maria Katedrál Dili. Dom Virgílio dehan, festa ne'ebé boot liu ba sarani hotu iha mundu rai-klaran, liuliu Timor-Leste, mak festa Páskua, tanba durante loron 40 halo jejún, hodi prepara ba festa boot Páskua, selebra Jesus nia mate no moris hi'as. Páskua hanoin hetan kona-ba pasajen Jesus nian, ne'ebé liuhusi mate ba moris hi'as, ne'ebé sai momentu ida ba ema hotu, kona-ba Kuarezma naruk, hodi hafou moris, relasaun, amizade, domin no vontade atu servisu ho espíritu foun, serví família no nasaun. Portantu, Páskua sai momentu ba sarani ida-idak atu hametin liután fiar, maske hasoru tentasaun no dezafiu oioin iha moris, maibé hirak ne'e la vale, tanba ho Jesus nia moris hi'as husi mate, hatudu esperansa iha Maromak, iha Jesus Kristu. Ne'e loron ne'e, loos loron ne'e, ita hotu, sarani, ita hatene katak festa ne'ebé boot liu ba ita sarani, mak festa Páskua. La'ós Natál nem Ano Novo. Páskua mak festa ne'ebé boot liu ba ita sarani. Tan ne'e ita hatene katak iha tinan, loron 40 nia laran, ita halo preparasaun, Kuarezma, prepara ba iha loron boot ida-ne'e. Tan ne'e mak loron ida-ne'e, loos duni loron ksolok, loron boot ba sarani katóliku iha mundu rai-klaran, liuliu mai ita Timor ne'ebé durante Kuarezma mai to'o Semana Santa ne'e ita tuir ho fuan ho laran. Ne'e duni hanesan ohin ha'u dehan iha misa, Kuarezma ne'e, deskulpa, Páskua, ita hanoin kona-ba pasajen. Maromak ne'ebé, hanesan hanoin kona-ba pasajen ida, Jesus ne'ebé liuhusi mate ba moris. Sai mós momentu ida ba ita liuhusi Kuarezma naruk ne'e, konvite ida ba ita sarani hotu, atu hafou ita-nia an. Hafou ita-nia moris, hafou ita-nia relasaun, hafou ita-nia amizade, hafou ita-nia domin, hafou ita-nia vontade atu servisu, atu serví ita-nia família, ita-nia nasaun, ita-nia grupu. Ita-nia manda Páskua fó mai ita espíritu foun. Ne'e mak Jesus moris hi'as nian ba ita ne'e, loos duni momentu ida atu renova. Ne'e mak bolu ida ba ita, ksolok tanba ita hotu halo di'ak duni Páskua ne'e, i ita kontente, ita ksolok tanba momentu ida ba ita hodi hahú fila fali ita-nia atividades baibain, hahú espíritu foun, espíritu Jesus moris hi'as nian. Iha Domingu Resurreisaun, ita-nia mensajen espesiál ba sarani katólika Timor-Leste. Sarani katólika Timor-Leste, depois de buat barak ita rona, ita haree, buat ida, Semana Santa ne'e hanesan lori ita halo saida? Purifika. Purifika, hamoos, hametin ita-nia dúvidas, ita-nia fiar, ita-nia dezafiu sira moris nian. Páskua ne'e sai momentu ida ba ita atu hametin liután ita-nia fiar nu'udar sarani. Iha tentasaun, iha dezafiu, iha obstákulus oioin, iha família, iha servisu, iha uma-kreda, maibé obstákulu hirak-ne'e buat ne'ebé ki'ik. Jesus moris hi'as ne'e fó mai ita esperansa ida atu hateke aas. La'ós hateke ba ki'ik, maibé hateke ba. Ida-ne'e mak sai konvite ida ba sarani hotu, laran metin nafatin ba iha, ba sarani katólika hotu, laran metin nafatin Jesus moris hi'as nian, hakat ba oin, kaer metin nafatin, hadomi nafatin uma-kreda, hadomi Jesus, i ida-ne'e mak. Enkuantu Jesus moris hi'as ne'e ba ema hotu, tantu povu, na'i-ulun, na'i-lulik, funsionáriu, inklui agrikultór sira, atu hadomi krús, hadomi responsabilidade, hanesan Kristu hanorin ona, atu aprende lori krús no domin ho pasiénsia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.